Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: жәларык рҿахәы зҳәо амилаҭтә литература аԥҵаҩцәа еидызкылаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра азгәаҭара. Ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи инадыркны ҳаамҭазтәи арҿиамҭақәа рҟынӡа, аԥсуа милаҭтә литература ашьақәгыларатә мҩа иацыз ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи. Аԥсуа университет аҿы алитературатә абиԥарақәа реимадара, аҿар рыбжьы ҳкорреспондент ланҵамҭаҿы. Асовет шәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҿкаара хықәкы хадас иамаз аҳәынҭқарра ҿыц аидеиатә шьақәгылара ацхраароуп. Иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп алитератураҭҵааҩы, Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Иахьатәи ҳдырраҭара хацҳаркуеит зегьы ҳгәы ҳзырхиаз, илахьеиқәҵагоу ажәабжь бааԥсала. Аԥсуа литературеи ажурналистикеи ироуит ацәыӡ ду. Ԥхынҷкәын 5 рзы иԥсҭазаара далҵит идыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, апублицист, атележурналист, еицырдыруа аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реидгылақәа рылахәҩы, аԥсуа телехәаԥшра раԥхьатәи ахантәаҩы Шамил Ԥлиа. Шамил Хәсен-иԥа диит 1932 шықәсазы Уҭҳара ақыҭа Гарԥа ҳабла. 1954 шықәсазы қәҿиарала далгеит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет. Аԥхьаҩцәа ицгәарҭеит 1959 шықәсазы иҭыҵыз уи раԥхьатәи ишәҟәы «Сымхы». Анаҩс иҟан «Ажәҩашқәа амшын ихоуп», «Нарҭ-ӡы», «Гәыбаа арҩаш» уҳәа егьырҭгьы. Аус иуан рҵаҩыс. Агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы 70-тәи ашықәсқәа рзы СССР амшын флот иатәыз аҳәаанырцәҟа иныҟәоз аӷбақәа ркаԥдан актәи ихаҭыԥуаҩс, комиссарс дыҟан. 1978 шықәса инаркны 1993 шықәсанӡа аԥсуа телехәаԥшра дахантәаҩын. Уи аиҿкаареи ашьақәгылареи хаҭала далахәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан арадиотелехәаԥшра анапхгарадагьы журналистк иаҳасабала аус иуан, ҳаибашьцәа ирызкыз ателеочеркқәа аԥиҵон. 1997 шықәса инаркны акыраамҭа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба иҟны иаԥҵаз ауаажәларратә хеидкыла дахантәаҩын. Шамил Хәсен-иԥа Ԥлиа илагала рацәоуп аԥсуа милаҭ тележурналистика ашьақәгылареи аизҳареи рус аҿы. Акыр шықәса аус ицызуаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит дпатриот иашаны, ҩызак иаҳасабала дыгәраганы, акыр иҵаулаз аиумор иланы, ламыс змаз, абаҩхатәра злаз аԥсуа интеллигентк рҿиаҩык иаҳасабала. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит Шамил Ԥлиа изку анҵамҭа. Уԥшишь, иубома, амра гылоит, уажәнатә ицәывҵыҷҷоит иара, убас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит, ҳара ҳазҽеихар ҳаԥсынра ҳәа иҩуан апоет, ашәҟәыҩҩы Миха Лакрба 1919 шықәсазы Дырмит Гәлиа ихьӡ ныҩланы, уи раԥхьаӡа акәны агазеҭ «Аԥсны» аҭыжьра даналага. Хәыҷы-хәыҷла ашьаҭаркыҩцәа ихацдыркыз, жәларык рҿахәы зҳәаз, аԥсуа литература арҿиаҩцәа раԥхьаӡа акәны 1933 шықәсазы еидызкылаз, иахьа 45-ҩык апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи алитератураҭҵааҩцәеи еидызкыло Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла сынтәа 80 шықәса ахыҵит. Уи аиубилеитә ныҳәа иазкын ԥхынҷкәын 5 рзы ҳтәыла аиҳабыра рыҩны ахыбраҿы имҩаԥгаз аныҳәатә еилатәара. Ажәабжь иацылҵоит Алиса Гәажәԥҳа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазкыз аилатәара Аԥсны агимн арҳәарала ианаартха ашьҭахь, уи ахантәаҩы Анзор Мықәба иқәгылараҿы дазааҭгылеит аԥсуа шәҟәыҩҩра аҭоурых нарҭбааны. Уи ицәажәараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит, қәрала шәышықәса зхыҵуа, акыр иқәыԥшу аԥсуа ҩыратә культура ахыҵхырҭаҿ игылаз аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа шиакәу. Аха анаҩс уи ишааивагылаз абаҩхатәра ҿыцқәа, ажәасахьарк азҟазацәа, анаҩс еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәаны аԥсуа литератураҟны зҭыԥ аанызкылаз. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны жәабжьны инарылаҩит аԥсуа хаҵак, аԥсуа бызшәала хьахьаҳәа ицәажәо ажәеинраалақәа шаԥиҵаз, урҭ зныз ашәҟәгьы шҭыҵыз. Ари ажәабжь ҵабыргын. Ашәҟәы иахьӡын «Ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи», авторс даман аԥсуа нхаҩы Гәлиа Иасыф-иԥа Дырмит. Абас ала, ҿыгҳарала имаҷыз, аха аҭоурыхтә ҵакыла идуӡӡаз ари ашәҟәы ианыз аҩымҭақәа рыла ихацыркын аԥсуа сахьаркыратә литература, аԥсуа сахьаркыратә ажәа. Азныказы иара дзаҵәын. Аха шықәсқәак ааҵуан еиԥш, изнеиуа иалагеит ԥсабарала абаҩхатәра злаз, аԥсышәала ицәажәоз апоезиа агьама ҳәаа иахнахны алитератураҟны аҽԥышәара иалагаз аҿар. Урҭ раԥхьа дгылан Дырмит диарӷьа жәҩаны анаҩс иааивагылаз Самсон Ҷанба, урҭ инарыҵагылеит қәрала иаҳа имаҷыз Миха Лакрба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иуа Коӷониа, Мушьни Аҳашба уҳәа аӡәырҩы. Ажәа амч шыӷәӷәоу, уи иаҵанакуа шырацәоу азгәаҭо, Аԥсны аиҳабыра рыхьӡала Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Индира Иорданԥҳа адныҳәалара аныҟалҵа ашьҭахь, Дырмит Гәлиа илеиҵаз ажәла иахьа аӷьацара шамоу, уи бзианы ишыҿиаз азгәарҭеит аилатәараҿы иқәгылаз ашәҟәыҩҩцәа аӡәымкәан-ҩыџьамкәан. Дарбанзаалакгьы, дызусҭзаалакгьы, хатәы бызшәала имцәажәо ауаҩы сара сизыразым. Зҿахәы зыжәлар рҟны иззымҳәо ауаҩы, уи ажәлар дырхаҭарнакым. Зҿахәы ззымҳәо адгьыл, уи ԥсадгьылӡам. Аиҳ, шаҟа иаҳҭахызеи, анаџьалбеит! Абар, абар, шәышықәса зхыҵран иҟоу Аԥсны жәлар рпоет иашаҵәҟьа, Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Сыԥсадгьыл» ажәызҭгьы, иԥсызҭгьы, ааигәара аӡәгьы дымнеиуазҭгьы, аха ирыцҳарахаз уи иахьагьы аԥсы ҭоуп. Хьаа дуны иҳамоуп, иҵәымӷ-жьакцаны ҳгәы иалоуп, ихаҳә раҳаны ҳаҵоуп, иабанӡаҳазгари, анаџьалбеит? Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Алитература ауаҩԥсы иреиҳау иахьҵамҭак иара иоуп, ауаҩытәыҩса изку гәыбылроуп, уи ада ԥсҭазаара ыҟам. Иҟоуп абри аус ду амаҵ азызуа, агәҭакы лашақәа змоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҭаацәара, рыҩнра ду, иаку аԥсуа жәлар зегь еицырзеиԥшу, еицыртәу, ҩнаҭа-ҩнаҭала еицыруоу аԥсуа литература. Ажәа малқәа зегьы ирмалуп, зегьы еизызго уи сыртәалоуп, иҳәеит жәлар рпоет. Енагь ҳаиднакылалааит, иаҳзылыԥхалааит раԥхьаӡа акәны иҟаз, Анцәа иишаз, иҳамеидаз ажәа. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, адунеи зегьы аҟны иаԥҵоу ашәҟәыҩҩцәа рхеидкылақәа хықәкы хадас ирымоу рыжәлар рҿахәы аҳәара шакәу, урҭ сахьаркыратә ажәала ишрылшо рыжәлар рҭоурых иаша аарԥшра. Алитература еиԥш иҟоу адоуҳатәы культура иабзоу аҳра ду ауп. Убри иалахәу зегьы ашәҟәыҩҩцәа реидгылоуп, ашәҟәыҩҩцәа рхеидкылақәа роуп сара сзыхцәажәарц исҭаху. Иаҳҳәап, хықәкы хадас ирымоу убри ауп. Литературақәа рҿы убри еиԥш аҭагылазаашьа ҟарҵарц, алитература ӷьацартә, иазҳартә, аҽарҭбаартә, насгьы дара рыжәлар рзыҳәангьы акы иаԥсаны, иара убри адунеи зегьтәи алитературатә адоуҳатәы аҳра ду аҟны убрагьы иалахәхартә, убрагьы иаԥсаны ирбартә еиԥш. Аилатәараҟны ашәҟәыҩҩцәа риубилеи рыдныҳәало ажәеинраала даԥхьеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу апоет Гьаргь Гәыблиа. Ишьауардынк идыс, Исхысуеит ахра авҵан, ишьапхыцқәа ҭыхны исзахәаз еишьҭан, ишеикәшаҟьоз ахра аԥша нашәҵа, уа илҭалон иҭацәажәо аԥсҭа, рыжәҩақәа еилхаан иҭҳәын ржәҩахырқәа, ирылшәшәо хыхьынтә илеиуаз ахьӡы, икашәаанӡа иҵас иргон абакырқәа, еиԥшыла инеибашьуа ашьауардынқәа, убригь насыԥуп абаӷырқәа рзы. Аиашазы, иахьа аԥсуа литература акыр ԥхьаҟа ицахьеит, уи еиҵанааӡахьеит акыр биԥарақәа. Аԥсуа ҩыра рацәак шахымҵуагьы, ҳаԥсуа литература даара ибеиоуп. Еиҳаракгьы уаҩ игәы ишьҭнахуеит алитература бзиа избо, иазҿлымҳау аҿар ахьеиҵагылоу. Сынтәа зшәышықәс хыҵра азгәарҭаз Дырмит Гәлиа раԥхьаӡатәи ишәҟәы ажәеинраалақәа ихьӡыртәрақәа инадыркны, аԥсуа милаҭтә литература ашьақәгылареи аизҳареи мҩаԥысуан акырӡа имариамыз аамҭақәа раан. Уи иацыз ауадаҩрақәеи иамаз аихьӡарақәеи аханатә нахыс зыԥсҭазаара ақәҵаны амаҵ азызуаз ахатәрақәа ирылацәажәоит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауааи Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аусзуҩцәеи. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Фаина Матуаԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. 1992 шықәсазы аԥсҭазаара аиуеит ҳаԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа раԥхьаӡатәи ипоезиатә рҿиамҭақәа реизга ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи. Ишьҭаҵан аԥсуа сахьаркыратә литература ауасхыр. Аԥсуа жәлар рҵеи Дырмит Гәлиа иҵара ихы иархәаны, илшеит ижәлар алашьцара иалганы, рыԥсҭазаараҟны ԥеиԥш бзиак рызҭашаз мҩак рзыԥшаара. Аҩра далагарц азы иаҭаххеит, иара дпоетын ҳамҳәеи, раԥхьаӡа иргылан иаҭаххеит аҩыра ҟаиҵарц азы, ҟалеит аҩыра, еиқәиршәеит анбан, далагеит арҵаҩратә ус. Иҩит ажәеинраалақәа реизга, иҭижьит Қарҭ, иаҭаххеит аԥхьаҩ иааӡара. Далагоит аԥхьаҩ иааӡара шьаҿа-шьаҿала, абас 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы иҿиоит аԥсуа сахьаркыратә литература. 1891 шықәсазы Дырмит Гәлиа Маҷавариани дицырхрааны иаԥиҵеит аԥсуа алфавит. Азныказы, иара дзаҵәызҭгьы, шықәсқәак рышьҭахь аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы рыҽԥышәара иалагеит ԥсабарала абаҩхатәра зцәа иалаз аԥсуа жәлар рҵеицәа. Дырмит Гәлиа аҿар рааӡара, урҭ рыцхыраара иара ихатә усны иԥхьаӡон. 1925 шықәсазы иаадыртит арҵаҩратә семинариа. Аха уаанӡа ашьхаруаа рышкол ыҟан, нас училищеқәа ыҟан, егьи женская гимназиа, уаҵәҟьагьы аԥсшәа ддырҵон, егьиуан, хәыҷык нас аус рыдырулон аҿар. Еиҳарак Гәлиа ииҭахыз убри акәын, абни аҿар абызшәа адырра азыҳәан еснагь иҭахын иара ақыҭақәа ирылаланы ажәабжьқәа, ажәытә жәабжьқәа нырҵаларц. Убарҭ аҿар убра иҭақәаз, ус баша имныҟәарц азыҳәан, Гәлиа ақырҭшәа аҟынтәи, аурыс аҟынтәи аводевильқәа еиҭаиго далагеит. Апиеса хәыҷқәа. Абас узырччаша, узырхәмарша. Нас убарҭ ахәыҷқәа иқәдыргыло Гәлиа иҵаҩы Антон Шакаиа ҳәа даан. Даараӡа дицхрааит убри алитературатә кружок аҟаҵара, насгьы атеатр аиқәыршәара. Убри атеатр аиқәыршәара аҟынтә Антон Шакаиа, амала 1919 абри абас ишааз, ус иақәырҵеит ақыҭақәа рахь ицаны иддырбарц иҟарҵаз ахәмаррақәа. Ус иҟалеит. Ицеит, ақыҭақәа рҟны иддырбеит, амала апартер шаажәдыруа, апартер аҟны ауаа ашҭаҟны итәан, асцена абарҵа. Аԥсуа кәасқьа абарҵа. Убыс ихәмаруан аҿар, убыс ажәлар иргәаԥхеит, асовет ҳәынҭқарра анышьақәгыла, 1921 шықәсазы убри рхы иадырхәаны аԥсуа театр шьақәдыргылеит. Ус хара имгакәа, Дырмит Гәлиа иааиҵагылеит Самсон Ҷанба, Миха Лакрба, Иуа Коӷониа, Иван Папаскьыр, Ӡаӡ Дарсалиа реиԥш иҟаз абаҩхатәра злаз аҿар. Аԥсуа сахьаркыратә литература иины адәы ианықәла ашьҭахьгьы иҟамызт авторцәа рҩымҭақәа ахьанырҵашаз журналк. Ареволиуциа ҟалаанӡа аԥсышәала ашәҟәқәа рҭыжьра даара иуадаҩын. 1919 шықәса инадыркны, ҩышықәсаҟа иҭыҵуан раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Аха уигьы неиԥынкыланы есымша ирызҭыжьуамызт, насгьы асахьаркыратә ҩымҭақәа зегьы заныломызт. Шьаҿа-шьаҿа иҿион, Дырмит Гәлиа ивагылон егьырҭ ҳаклассикцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа, Леуарса Кәыҵниа зҳәаз еиԥш, аха 19 шықәсанӡа аҩыратә кьыԥхь ҳәа егьрымамызт. 19 шықәса рзы иҭыҵуа иалагеит Аԥсуа газеҭ Аԥсны, зегь реиҳа зхы иақәызҭыз агазеҭ ҳәа сшьоит. Аменшевикцәа рхаан акәын, аха ари агазеҭ даара аус ду мҩаԥнагеит. Арахь аԥсуа литератураҿы аизҳаинылара иаҿын. Абас ианыҟаз аамҭазы алитература аҿиаразы ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа еидызкыло алитературатә кружок аԥҵатәын. Аменшевикцәа раамҭа хьанҭа шырхаԥазгьы, усҟан Аҟәа аҵара иҭаз аԥсуаа рыҷкәынцәа Дырмит Гәлиа инапхгарала ирылшеит убас иҟаз акружок аиҿкаара. Гәыԥ-гәыԥла нас иҿио иалагеит ашәҟәыҩҩцәа, иаҭаххеит аорган еидызкылоз. 10 шықәса рзы абри ассоциациа еиҿкаахоит, аха уи хәыҷык уже, ну, идеологиа ҽакала иҟалеит, уи уа иҟалеит акоммунист партиа, уа ишырҭаху рҽаартны ицәажәо, уи нас агазеҭқәа ара иаҳзықәуп, шәахәаԥшыр ижәбоит ахырхарҭақәа зеиԥшраз, ртематика зеиԥшраз. Акружок иалаз лассы-лассы еизалон, рҩымҭа ҿыцқәа ирыԥхьон, еилдыргон. Аха акружок мацара рызхашьак ыҟамызт. 1925 шықәсазы ишьҭырхыз азҵаара алҵшәа аиуит. 1928 шықәсазы еиҿыркааит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа еидызкыло раԥхьатәи аорганизациа, Аԥснытәи апролетартә шәҟәыҩҩцәа рассоциациа. Хрыжь-хрыжь акәзаргьы аҭыжьра иалагеит апоезиатә еизга «Еҵәаџьаа». Ари ахеидкыла аус ауан 1932 шықәсанӡа. 1933 шықәса рзы еиҿкаан Аԥснытәи асовет шәҟәыҩҩцәа реидгыла, хантәаҩысгьы далхын Самсон Ҷанба. Усҟантәи аамҭазы иреиӷьыз дара иҟабҵодаз. Насгьы ааԥхьара Москваҟа иман аҽакын, уахь иахьаҟаз зегьы, уи нас иавторитет ҳаракын цәгьала. Иара дҟарымҵар уаҳа иҟарҵодаз. Иҟарҵогьы дахагылаӡамызт, избанзар асовнаркомсгьы даҟан, наркомпросгьы ус иуан, уи аҭыԥқәа ирацәаны аамҭақәа ус дахагылан акраамҭа. 1934 рзы иқәдыршәаз, иара 38 рзы дҭаркит. Дырмит Гәлиеи Самсон Ҷанбеи реиҩызареи русеицуреи ахатә ҟазшьа аман. Еибадыруан акыршықәса, насгьы дара ус џьарак ицыруан. Арҵаҩратә семинариаҟны ус еицыруан, аҽакын. Аамҭагьы рымаӡамызт хаз ҷыда ацәажәара. Избанзар, Гәлиа иҟаиҵоз аус ду, Ҷанба хымԥада егьырҭ реиԥш, аԥсацәа зегьы реиԥш пату ақәиҵон, иҳаранкы ишьон. Усоуп, Ҷанба ус иҟаиҵозгьы, идырра зеиԥшраз еиԥш, Гәлиагьы пату иқәиҵон цәгьалаҵәҟьа. Дара пату рықәибаҵон, аха ишыҟаз жәдыруа, ҿымҭӡакәа. Ус, абас, ишԥашәасҳәари, арҽхәарада пату рықәибаҵон. Ргәы иалсыз, хымԥада, даараӡа Иуа Коӷониа иԥсроуп, даараӡа игәныргеит цәгьала рҩыџьагьы, но егьырҭ зегьы, Гәлиа даара дзықәгәыӷуаз, иара ирҵаҩы иакәмызт, арҵаҩратә семинариа аҟны. Насгьы дара даараӡа ихәыҷқәа бзиақәан цәгьала аҷкәынцәа, ахьырԥарцәа. Уа Арсен Хашбагьы аҵара иҵон. Арсен Хашба уи ҵарауаҩыс дҟалеит, анаука иҽазикит, аԥсуа наука, аԥсуа ҭҵаара, абызшәа. Уи қаамеҭқәан. Нас ҩызагьы дрыман, Нури Ажьиба ҳәа, уа аҵара рыциҵон. Ани Нури Ажьиба аҵарахь уиаҟара дамгаӡеит, даҽа уск ахь дагеит, аха дара абри бзиа ируа, Москва аҵара анырҵоз, Нури Ажьиба есымша уахь дцон, дара арахь дырхылаԥшуан. Самсон Ҷанба ашәҟәыҩҩцәа реидгыла данахагыла аамышьҭахь, 1934 шықәсазы Москва аԥхьара иман. Уаҟа имҩаԥысуаз асовет шәҟәыҩҩцәа актәи реизара ду аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рыхьӡалагьы дықәгылеит. Уи аахыс иҵит 80 шықәса. Иуадаҩуп уи аамҭа аҩныҵҟала аԥсуа литература знысыз амҩа. Уи амҩаҿы иҟан аԥсуа рҿиаратә интеллигенциа еилзырххааз Сталини Бериеи раамҭа еиқәаҵәақәа. 50 шықәса инадыркны аԥсуа литература аиҭарҿиара амҩа ианылеит. Иахьа ҳмилаҭ рҟазара иаԥхьагылоу аԥсуа сахьаркыратә литература еиԥымкрада арҿиара амҩа иануп. 80 шықәса ирылагӡан иахьа аԥсуа литература аҿиара ашьақәгылара атәы уҳәозар, акырӡа алшеит жәлар маҷк ааигәа аҩыра зауз, иаԥырҵаз асахьаркыратә литература рсахьаркыратә хәыцра уанагәылаԥшуа, ажәлар дуӡӡақәа иаԥырҵаз аҟынӡа аԥырҵеит ҳәа уҳәартә иҟоуп. 61 инаркны иахьа уажәраанӡа, асовет аамҭазы хымԥада иара ахатәы идеологиа аман, ахатәы қәҵарақәа аман, аҳәынҭқарреи ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи еидҳәалан ирҩыша, изызхьаԥшша иаҳа аҳәынҭқарра аганахьала иҟан. Уи азын есышықәса имҩаԥыргоз аизара дуқәа рҟынтә ашықәс иалагӡан иҭрыжьыз, ицәырҵыз, иҿыцу, мамзаргьы иҵегьы ахылаԥшра зҭаху ааӡара атема, аҳәынҭқарра ашьақәгылашьа, урҭқәа зегьы ахылаԥшра азнауан, иахьа адунеи аҽашахьеит, иахьа иаҳа даҽакала иазнеиуеит. Аха усҟантәи аамҭазы ҳәа ури аҳәынҭқар иаднакылоз аидеологиа иааӡаз ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа иаԥнаҵаз, насгьы иара ашәҟәыҩҩы дышәҟәыҩҩны дшьақәгылар даныҟалозгьы ацхыраара бзиа иоуан, иҟан, еиуеиԥшымыз иара ишәҟәыҩҩра иҟазара иацхраауаз аҵарақәа, аҵара ахьиҵашаз, иҩызцәа, иқәлацәа, ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара ахцәажәара, еилыргара, ажанр ҿыц ашьақәгылара, ацәырҵра, иаҳа уаҩы иааӡара аҟны, иаҳа егьырҭ ажәларқәа излареиԥшымыз, СССР ҳәа иҟаз аҳәынҭқарра акәым, анҭыҵ иҟаз, зызхьаԥшуаз аҵкыс иара аҳәынҭқарра ахатәы мҩа иамаз, убри хықәкыс иҟаҵаны ашәҟәыҩҩцәа ирыднагалон. Ҳамҩашьо иаҳҳәар ҳалшоит, асахьаркыратә литература акыр шааҵуа Аԥсны аҳәаақәа ирҭыҵижьҭеи, егьырҭ ажәларқәа рыҩныҵҟа аԥхьаҩцәагьы ираҳахьеит. Аԥсуа литература амаҵ азызуаз аиҳабыратәи абиԥара ирыҵагылеит аҿар. Апоезиаҿы ажәа ҿыц рҳәеит аҭыԥҳацәа. Ҷыдала иалкаан исҳәарц сҭахуп, нас егьырҭ еицырдыруа роуп, аха аҵыхәтәантәи абри 20-тәи ашықәса, ашәышықәса аҩбатәи азбжа нахыс, Нели Ҭарԥҳа, аԥсуа поезиа Саҭанеи Гәашьа, илыкәаӷӷа иаалывагылт ирацәаҩны аҭыԥҳацәа, аҿарацәа, аҳәсахәыҷқәа. Ажәа ҿыц рҳәеит аԥсуа поезиаҿ. Ажәа ҿыц рҳәеит ҳәа изысԥхьаӡо убриоуп. Даҽа поезиак аҿ, даҽа милаҭ поезиак аҿ иҟаӡам аҳәса рпоезиа хазы, ахацәа рпоезиа ҳәа хазы бызшәак рымоуп. Аԥсуа бызшәаҿы аҳәса рбызшәеи ахацәа рбызшәеи еивгоуп. Убарҭ аҳәса рбызшәа ахаара иаҵоу, аҟәымшәышәра иаҵоу, аҵаулара иамоу, аԥшӡара иамоу, абарҭ еиқәызԥхьаз ҳпоетессацәа рҿы реиҳараҩык рҿы иҟоуп. Уи иҷыдоу поезиахеит. Убырҭ рҩымҭақәа уажә иаҳҳәап, еиҭаганы атәым бызшәақәа рахь ииагазар, абри аҷыдарақәа иамоу аныԥшыртә иузыҟаҵар, уаҳа анысҭахым, апоезиа замана роуит адунеи иқәынхо ажәларқәа зегьы аԥхьаҩцәа. Ҳәара аҭахума, урҭ рзыҳәан иҳәо маҷӡам, аха иҵегь иуҳәаша, узыхцәажәаша, рхуҳәааша аҳәатә ду урҭоит, аҳәашьа уақәшәар, дара аҳәашьагьы иақәшәоит, ирҳәаша зегьы рҳәоит. Дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы иара еиҳа игәы иҵхо атема дазхьаԥшуеит. Ҳашәҟәыҩҩцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы, уи анаҩсгьы иаԥырҵеит ҳауаажәлар зҭагылаз аамҭа иазкыз аҩымҭақәа. Имаҷымкәа иаадырԥшит уи иалагылаз ауаа рхаҿсахьақәа. Ари аԥхьаҟагьы изыцҵатәу усуп. Абри аибашьра анцоз абарҭ аҳәса хәыҷқәа, апоетессацәа ҳәа зеиқәызԥхьаӡаз рзегьы-зегьы абри аԥсуа жәлар аимҭахара ду ҳазҭагылаз аибашьраҿ иҭахаз аҷкәынцәа зегьы-зегьы ибзианы ирҵәыуеит, ирымҳәо аԥсуаа ирҵәыуеит ҳәа, ирҵәыуеит, амыткәма бзиа рзырҳәеит, ажәеинраала ашьахәқәа рзыркит, угәы ҿызкааша, уигьы нас ауаҩ иԥсы дыԥсит, аха ажәа, ауаҩы дыԥсыр иҭынхо ажәоуп, ажәа, дара ирызкыз ажәа, ажәа мыткәма, ажәа ауаз, атрагедиа аҟынӡа иҳараку ажәа угәы ҿызкаауа, аԥхьацәа ргәы ҿызкаауа абри азы ажәеинраала ашьахәқәа рзыркит. Убри амца ашыра уалагылан ублыз, иблыз ауаҩы. Акы усҟантәи аамҭазы ауаҩы ҩынтә дыбылӡом, еибашьраан дблит, сахьаркыратә ҩымҭа анаԥиҵо ҽазнык дзыбылӡом. Убри акәзар иҟалап, макьана инаӡаны асахьаркыратә ҩымҭа дук прозала изаԥҵам. Иҟоуп, хымԥада, амшынҵақәа, аха зегь акоуп, уи аҿахәы азҳәаӡом. Угәы ҭызшьаауа иаҳбоит иара хәаԥшрала, аха асахьаркыратә ажәала ауаҩы дзырхәыцуа, ауаҩы абри икны есқьынагьы аибашьра ахҭыс асахьаркыратә ажәала иуазҳәо аҩымҭақәа макьана ихаҭәаан иҟам, убри аԥхьаҟа ҳашәҟәыҩҩцәа ирусу, раԥхьа ишьҭоу акы акәны исыԥхьаӡоит. Аԥсуа литература ԥхьаҟа анагара, уи арҭбаара арбеиаразы ашәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭа ҿыцқәа раԥҵарала амилаҭтә литература амаҵ азыруеит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, иахьа 80 шықәса ахыҵуеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥхьа ихагылаз Самсон Ҷанба инаркны иахьа уажәраанӡа аԥсуа сахьаркыра литература зырҿиаз, изырбеиаз, урҭ реиҵагылара, урҭ рыҳаҭыр еиқәҵашьа аӡәи-аӡәи шеизыҟаз еиԥш, иҵегь иааиуа абиԥара еиҵагылоу асахьаркыратә литература ажәа иазхәыцны, абеиара иашьҭан аԥсуа ихәыцра, иҟазшьа, ажәлар адунеи иқәынхо ирылаҵәартә еиԥш аҳаракыра аман Анцәа иҟаиҵааит. Уи доуҳала иҳараку ауаҩытәыҩса иааӡара асахьаркыратә литература хықәкы хадас иаман, иамоуп иахьагьы. Абри аус аҿы ацхыраара ҟанаҵоит 80 шықәса раахыс аԥсуа шәҟәыҩҩцәа еидызкыло Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Аԥсуа литература аиҭаҿиара амҩа ианылеит уҳәар алшоит Аԥсни аԥсуааи рмилаҭтә культура зхәаҽуаз Сталини Бериа раамҭа еиқәаҵәақәа рышьҭахь 50-тәи ашықәсқәа рызыбжа инаркны. Убасҟаноуп Аҟәатәи апедагогикатә институт аҿы раԥхьаӡа акәны инаԥҵаз аԥсуа филологиатә факультет. Уи аушьҭымҭацәа рӷьырак рылоуп ишалыршахаз аԥсуа литература анаҩстәи аизҳазыӷьара. Ҳаамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿгьы иахӡыӡаауа ирыхьчоит усҟан иаԥҵаз алитературатә традициақәа, иалдыршоит абиԥарақәа реимадара. Аҿар рыбжьы дазыӡырҩуан ҳкорреспондент Алиса Гәажәԥҳа. Шәахәаԥш уи ауниверситет аҿы иҟалҵаз анҵамҭа. Даҽа аамҭанак еиԥшымкәан, иахьа иҳамоуп аԥсуа литература бзиа избо, хаҭала апоезиаҿы зыҽԥызшәо, зхатәы жәеинраалақәа зыҩуа аҿар ҳәа, урҭ дрызгәыдууны дҳацәажәон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алитература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳа. Аиаша шәасҳәап, аибашьра ашьҭахь абас еиԥш аҿар еиҵагыланы, абас еиԥш аџьџьаҳәа рхатәы бызшәа иазҿлымҳан, алитература иазҿлымҳан иҩуа иаҳмоуӡацызт. Уаанӡа убыс ҳҳәон, аҿар, абааԥсы, аҿар алитература рацәак иазхьаԥшуам, аниуам, ариуам, ҳаҵабгеит, абызшәа зҳәо дыҟам, абызшәа, аха абри ахәышҭаараҿы Анцәа имчала уи аҩыза апроблема ыҟаӡам. Сынтәагьы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аԥсуа бызшәеи литературеи рзанааҭ иҭалаз рацәаҩӡоуп. Убырҭ рахьтә иҟоуп иҩуагьы, даара узеигәырӷьаша. Апоезиа ажанр аҟны зымчқәа ԥызшәо астудентцәа рзы Владимир Анқәаб ихьӡ зху акабинет аҟны еиҿкаау арҿиаратә еилазаара «Ацәыкәбар» даара ицхыраагӡаны иҟоу ак шакәу азгәалҭеит Диана Џьынџьал-ԥҳа лцәажәараҿы. Еиҿкаауп арҿиаратә еилазаара «Ацәыкәбар». Абри иҩуа зегьы еидызкыло еилазаароуп уи. Урҭ мчыбжьык ахь знык, хымԥада еиқәшәоит, иҩуа дасу убраҟа иҩуа абыржәы 15-ҩык рҟынӡа ыҟоуп, убырҭ зегь дасу дара рпапкақәа рымоуп, ажәеинраала ҿыц аниҩлак иааганы убри апапка иагәылеиҵоит. Нас ԥыҭк анеизалак ашьҭахь иааизаны абарҭ арҿиамҭақәа еилдыргоит, хымԥада иаԥсоуп ҳәа ирыԥхьаӡо, нас ара даараӡа аимадара бзиа ҳамоуп ҳара, ажурнал «Алашара» аредактори ҳареи, Анатоли Лагәлаа даараӡа дрызҿлымҳауп. Ихымԥада, убри Анатоли иахь иҳашьҭуеит, иаргьы лассы-лассы ижәбозар акәхап «Алашара» адаҟьақәа рҿы, лассы-лассы ҳастудентцәа ркьыԥхьымҭақәа, ражәеинраалақәеи рпрозатә ҩымҭақәеи. Диана Џьынџьал-ԥҳа излалҳәаз ала, зхатәы жәеинраалақәа зыҩуа астудентцәа ԥсабарала ирымоу абаҩхатәра инаҷыданы, араҟа аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵоуп атеориатә зыҟаҵара аиуразы. Шамахамзар, иҟаӡам ашәҟәыҩҩцәа зырҿиамҭақәа ара ҳахымсуа. Убырҭ инарымаданы, ара ҳаинститут иануниверситетха, хымԥада аҵара апроцессгьы аҽаԥсахит, араҟа арҵаҩцәа рыдагьы иҳааӡароуп аҭҵаарадырра знапы алазкуа, аԥхьаҟа ҳара ҳзыԥсахуа, абызшәеи алитературеи ҭызҵааша специалистцәа. Убри азы, хымԥада, араҟа иалагалан азанааҭ ҷыдақәа. Иаҳҳәап, абри иазхысуа алитература аҭоурых адагьы иалагалоуп иахьатәи аԥсуа проза, иахьатәи аԥсуа лирика, аԥсуа лирика поетика, аԥсуа жәеинраала иҿартәышьа, иара убас аԥсуа роман захьӡу, аԥсуа мифқәа захьӡу, афольклор аганахьала, ихаз ҷыдан иалкаауп, иаҳҳәап, аԥсуа фырхаҵаратә епос «Абаҟа хадақәа» ируаку, Нарҭаа репос хазы инарҵауланы аҭҵаара. Апоезиахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо апоетцәа қәыԥшцәа рахьтә ҳара ҳзыҿцәажәаз иазгәарҭон урҭ рҩымҭақәа ркьыԥхьразы аҭагылазаашьа бзиа шрымоу. Абра ҩышықәса, хышықәса ҵуеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа иҭрыжьуеижьҭеи аҿар хықәкыла аҿар иҳазку аизга «Ашацкыра» ахьӡны анапхгарагьы алҭоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рыдгьыл иалоу, бзиара дҳаиҵоуп ҳәа. Ахылаԥшра арҭоит, иахьа ара ишышәҳәаз еиԥш, иахьатәи аамҭа ҽакуп, аамҭа ҿыцуп, 21-тәи ашәышықәса иацу иара ахәыцрақәа, иара аамҭа аҭагылазаашьа иаҳнарбо, иҳазцымнагоз хәыцрақәа ирыдҳәалоуп, ирхылҿиаауеит ҳажәеинраалақәагьы. Раԥхьаӡа сажәеинраалақәа ахьанылаз ажурнал «Алашароуп», Елеонора Коӷониаԥҳа дызхагылоу «Ажәа» ҳәа иҟоу, абри аҿарацәа, аҩра знапы алаку ргәыԥ еидылкылаз аҿы убраҟа раԥхьаӡа саԥхьеит, анаҩс лара илыбзоураны ажурнал «Алашара» ианылеит. Анаҩс сажәеинраалақәа Заира Шьалуа-иԥҳа Ҭаиҵыкә-ԥҳа аҿар дҳазхьаԥшны абас аизга «Ашацкыра» захьӡыз ҭлыжьуан, убригьы даара лџьабаа ҳадуп аҿар, убри аизга ҩба, ҩ-цырак ҭыҵхьеит убарҭ ашацкырақәа, убраҟагьы ианылеит. Хаҭала Инал Гыцба ажәеинраалақәа рыҩра далагеижьҭеи рацәак ҵуам. Уи иажәақәа рыла, иҩымҭақәа рахьтә жәеинраала заҵәык ауп макьана акьыԥхь збахьоу. Раԥхьаӡа акәны сажәеинраала Владислав Григори-иԥа Арӡынба изкны икьыԥхьын Гәдоуҭа иҭыҵуа ахәыҷтәы газеҭ «Агара» аҟны. Убри раԥхьаӡатәи сҭыжьымҭоуп. Нас ара ауниверситет санҭала афилологиатә факультет аҟны маҷ-маҷ сҩызцәа сыцырхрааны раԥхьаӡа сыргылоит Абзагә Аҟлыӷьба, иҭабуп ҳәагьы иасҳәар сҭахуп, убри ибзоурала ашьшьыҳәа маҷ-маҷ сҩымҭақәа еизырызго иалагеит. Ус макьана ара агазеҭқәа рҟны, «Алашара» аума, ажурнал «Алашара» аума, макьана икьыԥхьӡам, аха сақәгәыӷуеит, сақәгәыӷуеит убри иҟалап ҳәа. Ҳәарада, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу ашәҟәыҩҩцәа хатәрақәеи аҿари аимадара рымоуп. Урҭ ахылаԥшреи агәцаракреи шрырҭо атәы азгәарҭеит аҿар. Еиуеиԥшым асеминарқәа, еиуеиԥшым нас автор хәылԥазқәа, ҳҩызцәа аӡәык-ҩыџьак иара Аԥсны анҭыҵгьы иаҳҳәозар, ара Дима Габелиа ҳәа, Алхас Чхамалиа, сарагьы аӡәык-ҩыџьак Урыстәылаҟагьы рыбзоурала ҳцахьеит, ҳкьыԥхьхьеит. Иахьазы еиҵагылоу аҿар нас хаз ҷыдала ҳагәцара аркуеит, иҳацхраауеит ҳҩымҭақәа роума, ҳажәеинраалақәа роума рӡыргараҿы ахәылԥазқәа ҳзеиҿыркаауеит. Иара убасгьы иҭыҵуа ашәҟәқәа рҿы ҳажәеинраалақәа ркьыԥхьуеит, иаҳҳәап, ажурнал «Алашара» аредактор иакәзар, уигьы хаз ҷыдала ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, избан акәзар, абас иара ихаҭа иҳәоит, шәажәеинраалақәа ҳарзыԥшуп, ианбажәгои ҳәа. Нас уи ҳара ҳзыҳәангьы хымԥада акраҵанакуеит, игәадуроуп. Хымԥада, аҿари иахьа еиҵагылои ҳашәҟәыҩҩцәа хатәрақәеи реиԥылара, ҳаигәныҩра даара ҳара ҳзы акраҵанакуеит. Избан акәзар, зегь раԥхьа иргыланы аԥышәа ду ҳамардоуп. Рҩымҭақәа анеилҳаргоуп, аҿари дареи абас ҳаидтәаланы ҳанрылацәажәо, ҳара иаҳзымдыруа зынӡа иҿыцу акы анҳзаадыртуагьы ыҟоуп, ҳдунеихәаԥшышьа дырҭбаауеит хымԥада, уи азыҳәан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Нас ашәҟәыҩҩы зегь раԥхьа иргыланы еизҳау аҿар рзыҳәан дырҵаҩуп. Аԥсны аекономика партиа аҿиара ахыбраҿы, иара убри аофис аҿы еиҿкаауп аклуб «Ажәа», уа аҿарацәа ҳаиқәшәоит, ҳҩымҭақәа еилаҳаргоит, уа цхыраара бзиа ҳамоуп, иара Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, амеценат Беслан Быҭәба уи аганахьала ашәҟәҩыра аҿар реиҵагылараҿы иҟаиҵо даараӡа имаҷӡам. Абри инеиԥынкыланы аҵыхәтәантәи 3-4 шықәса иара аҿар рзыҳәан абас апремиақәа еиҿкааны, уи ахәшәаны, уи аганахьала ацхыраара ыҟоуп. Иара убас аԥсуа бызшәа аҿар афонд аҿы аҿарацәа ҳҩымҭақәа еилҳаргоит, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Гәында Сақаниаԥҳа, абарҭ ҳаизганы, абас ҳҩымҭақәа еилагара мҩаԥаҳгоит. Иара убас иҟоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидкылаҿы ашацкыра ҭыҵуеит, актәи аҩбатәи аномерқәа ҭыҵхьеит. Зера Ҭҳаиҵықәԥҳа даара лџьабааи луси абри азҵаараҿы даара ихадоуп. Аҿар рганахьала, ашәҟәыҩҩцәа реидкылаҿы аҿар рганахьала аус зуа, иахьа абас аҿар еидкыланы измоу иреиуоуп ашацкыра. Убри Зера Ҭҳаиҵықәԥҳа, анаҩс Вахтанг Аԥҳазоу алитературатә фонд аиҳабы, еснагь рылаԥш рхуп аҿар, рылаԥш ҳхуп. Егьыс зегьы-зегьы бзиаӡаны еицыжәдыруоуп ажурнал «Лашара» аҩныҵҟа иҟоу агәалаҟазаара, уи анапхгаҩы Анатоли Лагәлаа, еснагь аҿарацәа, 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 номер цыԥхьаӡа аӡәы-ҩыџьа ирыдамхаргьы, аҿыц, ахьӡ ҿыцқәа рцәыргара абри азҵаара дазыҟоуп. Апоетцәа ҿарацәа ражәақәа рыла, урҭ Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы имҩаԥысуа аизара дуқәа, асеминарқәа рхы рыладырхәуеит. Аха уи мацара азхоны иҟам ашәҟәыҩҩы иааӡаразы. Алитература анаҳҳәа, уа дыҟазароуп акритик, уа дыҟазароуп аиҭагаҩ. Аиҭагаҩцәеи акритикцәеи рзыҳәан иахьа даара аҭагылазаашьа ԥсыҽны иҟоуп. Иҟоуп аҽазышәарақәа, иҟоуп ацәажәарақәа, иҟоуп аиқәшәарақәа, уи азҵаарақәа ахьықәдыргыло. Аха иахьа абас ҳара ишаҳҭаху еиԥш уи ҟамлаӡац. Абра аиҭагаҩ қәыԥш дыҟоуп, Алина Жьиԥҳа, лыӡбахә сымҳәар ҟалаӡом. Шьахәла деиҭагоит иара аԥсшәа аҟынтәи аурыс бызшәахь, аурыс бызшәа аҟынтәи аԥсшәахь, аха уи лымч ахәаӡом, уи ҳара еиҭагатәу ҳара ҳус иҟоу, уи зегьы лымч ақәымхар ҟалоит, аӡәы дахәаӡом араҟа. Убри аҟынтәи абарҭ ҳныҟәарақәа хыхь иззысҳәаз рҿгьы, иара убрагь иқәҳаргылоит абарҭ азҵаарақәа. Уа ҳнеины ажәналақәа ҳрыԥхьаны ҳгьежьны ҳааит ҳәа акәӡам. Уаҟа абас еиԥш иҟоу апроблемақәагьы ҳрылацәажәоит. Ирҳәоит, ацхыраара шәаҳҭоит, агәыԥқәа еиҿышәкаа, иаашәышьҭ, аиҭагаҩцәа ргәыԥ аума, акритикцәа ргәыԥ аума, иаашәышьҭ, ҳара ацхыраара шәаҳҭоит, ҳшәыдгылоит ҳәа. Аха изыҟоу сыздыруам, ҳара ҳаҩныҵҟа абри абас ҳҽеиҿкааны гәыԥқәак ҳашьҭыртә еиԥш абас иҟаӡам. Ҳәарада, ҿыц аҩра иалагаз апоетцәа рбаҩхатәрақәа рӡыргаразы зегь раԥхьаӡагьы урҭ ражәеинраалақәа рҩымҭақәа кьыԥхьлатәуп. Аха еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рҿы апоетцәа ҿарацәа рыбжьара имҩаԥырго аԥаратә ҳамҭақәа зцу аконкурсқәа раԥҵара еиҳагьы аҩразы астимул рнаҭоит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟныгьы еиҿкаазар, ҳәарада, аҿар еиҳагьы арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо акы акәхон. 1955 шықәса раахыс Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иҭнажьуеит аԥсуа жәлар аханатә аахыс ирылаҵәаны иҟоу, иахьазгьы ҳтәылаҿы ихадоу алитература-сахьаркыратә, ауаажәларра-политикатә журнал «Алашара». Ааигәа иҭыҵыз уи изаамҭанутәу ахәбатәи аномер ишынеибаку ҷыдала Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазкуп. Ажурнал аномер аатуеит аԥсуа милаҭтә литература шьақәгылахьеит ҳәа хьӡыс измоу Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Анзор Бықәба иҿцәажәарала. Уи мҩаԥылгоит афилолог қәыԥш, аспирант Альбина Анқәаб-ԥҳа. Аиҿцәажәараҿы иазааҭгылоуп Дырмит Гәлиа раԥхьаӡатәи ипоезиатә рҿиамҭақәа реизга ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи рҭыҵра инаркны, аԥсуа шәҟәыҩҩра знысхьоу акыр иуадаҩыз аҭоурых, иалацәажәоуп ҿыц иааиҵагылаз аҿар рырҿиарагьы. Анаҩс, ари аномер аҿы икьыԥхьуп Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа, Миха Лакрба, Леонти Лабахәуа, Баграт Шьынқәба уҳәа аԥсуа литература ашьақәгылареи аизҳареи иагәыцәыз ахатәрақәеи, иара убас анаҩстәи абиԥарақәеи рҩымҭақәа. Аномер аҿы ицәыргоуп иахьатәи аамҭазы аԥсуа литература аҿиара знапы алаку апоетцәеи апрозаикцәеи рҩымҭақәагьы. Азҿлымҳара ҷыда унаҭоит, иҿыцу цәырҵроуп ҳәа азуҳәар ҟалоит академик Сергеи Зыхәбеи Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуеи зхы иақәиҭны имҩаԥырго ашәҟәыҩҩы ду ирҿиареи иԥсҭазаареи идунеихәаԥшышьеи аԥхьаҩцәа ирзааигәазтәуа аиҿцәажәара. Расул Гамзатов диижьҭеи 80 шықәса аҵра инадҳәаланы, ажурнал ари аномер аҿы иануп аԥсшәахь еиҭагоу уи ипоезиатә ԥҵамҭақәа. Аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Бигәаа истатиа азкуп Омар Беигәаа ипоезиа аҷыдарақәа. Сынтәа 60 шықәсатәи зиубилеи азгәазҭаз апоет, апублицист, аҭҵаарадыррақәа рдоктор Владимир Занҭариа ари аномер аҿы аҵарауаҩ қәыԥш, аиҭагаҩ Алина Жьиԥҳа лызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Ажурнал аҿы икьыԥхьуп иара убас аиубилиар иажәеинраалақәагьы. Ахәбатәи аномер аҿы шәаԥхьар шәылшоит Даур Занҭариа иажәабжь «Аласба», Гәында Кәыҵниаԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳаи Инна Ҳаџьымԥҳаи Саида Делԥҳаи Заира Ҭҳаиҵыҟәи ражәеинраалақәа, Даур Наҷҟьебиа иажәабжь «Минашь», Вахтанг Аԥҳазоу иажәеинраала «Ҿыцқәа». Аҿар рыбжьаҿы икьыԥхьуп Абзагә Аҟалӷьбеи, Адгәыр Гәынбеи, Дмитри Габелиеи, Џьамбул Инџьгьеи ражәеинраалақәа. Асахьаҩыра анабзыҭ ахьӡуп аԥсуа литература аҭҵаареи акритикеи иазку Руслан Қапба иҩымҭа. Ажурнал ари аномер аҿы ирыхцәажәоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиазы иқәгылоу арҿиамҭақәа, Руслан Қапба ишәҟәы «Аԥсадгьыл ԥсыс иахоу», Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәеинраалақәа реизга «Асаркьа анашана», иара убас алитератураҭҵааҩы, Аԥсны афырхаҵа Ҭали Џьапуаԥҳа лтелехәаԥшратә аԥҵамҭа «Аибашьра амшынҵа». Аномер аҿы икьыԥхьуп академик Шьоҭа Салаҟаиа 80 шықәса ихыҵра иазкны Валентин Коӷониа ииҩыз астатиа «Аихьӡара дуқәа рымҩала». Ажурнал аномер хыркәшоуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥсҭазаара аазырԥшуа афотосахьақәа рыла. Ашьҭахьтәи ацәаҳәаҿы ианҵоуп Дырмит Гәлиа еицырдыруа иажәеинраала «Абри соуп сара». Агәра ганы ҳаҟоуп, иааркьаҿны акәзаргьы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа 80 шықәса рыҩныҵҟатәи рырҿиаратә гәалаҟазаара зҭагӡоу ари аномер аԥхьаҩцәа гәаҳәарыла ирыдыркылап ҳәа. Аԥсуа литература знапы алазкыз раԥхьаӡатәи аиҿкаарақәа рҭоурых, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашьақәгылара, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҿкаара шымҩаԥысуаз, раԥхьаӡатәи уи аизара ду алахәцәа, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аидеиатә ҵаки аҳәынҭқарраҿы ҭыԥс иааннакылози уҳәа аԥсуа литература аҭоурых иадҳәалоу азҵаарақәа дрылацәажәоит иахьатәи ҳдырраҭара асас, алитератураҭҵааҩы, Аԥсуа ҭҵаара институт аиҳабы Уасил Аҩӡба. Уи диҿцәажәоит Светлана Кәырсаиаԥҳа. Сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҩцәа рзыҳәан, ҳахәаԥшцәа рзыҳәан аинтерес аҵоуп ҳәа иара абри аиҿкаара ахаҭа шыҟалаз, зегьы 132 рзы акәу, 33 рзы акәу, ианакәзаалак нас 80 шықәса хыҵит, аха иаҵаз, ахыҵхырҭаҿы иҟаз, игылаз ауаа аиҿкаара шымҩаԥысуаз, абарҭ нас литератураҭҵааҩык иаҳасабала шәара иаҳа ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишыжәдыруа еиԥш, Асовет ҳәынҭқарра анышьақәгыла, аграждантә еибашьра анынцәа ашьҭахь аҽазышәарақәа ыҟан, Асовет ҳәынҭқарра аҟынтәи, излауала абарҭ ашәҟәыҩҩцәа реидкылара ҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ну, Урыстәыла иҟан РАП ҳәа захьӡыз аиҿкаара, АПОЯЗ ҳәа захьӡыз аиҿкаара, ЛЕФ ҳәа ирацәан, ахырхарҭақәа рацәан, дара-дара рыҩнуҵҟа еиуеиԥшым агәаанагарақәа рыман ашәҟәыҩҩы иус шеиҿкаатәу. Ну, знык, ҩынтә, хынтә, 25 рзы, 23 рзы иҟан, 25 рзы иҟан, убас есышықәса имҩаԥыргон, аха иалҵуамызт ашәҟәыҩҩцәа реидкылара аиҿкаара. Аԥсынгьы иҟан аҽазышәара, иаҳҳәап, 1925 шықәса рзыҳәаны ашәҟәыҩҩцәа иҟоу реидкылара. Ну, аԥсуа ашәҟәыҩҩцәа ракәым, егьырҭгьы иҟан ара еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа, аурысқәа ыҟан, егьи ақырҭуа шәҟәыҩҩцәа ыҟан, бырзен шәҟәыҩҩцәа ыҟан, реидкылара еиҿаҳкаап ҳәа иалагеит, аха усҟан иалымҵит. Нас 1928 шықәса рзыҳәаны еиҿкаан, ишыжәдыруа еиԥш, ассоциациа ахьӡны, уи Қырҭтәылатәи ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аԥсуа сектор ахьӡын. Ихаҭәаан иаҳҳәозар, ус акәын ишахьӡыз. Убри аиҿкаараҿы иара Дырмит Гәлиа далахәын, шьҭа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иҟаз зегьы алахәын, иалагеит иҭрыжьуа, ну, ажурнал уҳәар ирацәацәоуп, аизгақәа «Еҵәаџьаа», нас «Еҵәаџьаа» ашьҭахь иҭыҵуа иалагеит «Аԥсны ҟаԥшь абиблиотечка». Ну, ашәҟәқәа уамак идуӡамызт, избахьоу абас ихәыҷқәоуп. Ну, еиҳараӡак ианылаз ажәеинраалақәа ракәын, нас ани абиблиотечка аҭыҵра ианалага, адраматә ҩымҭақәагьы рныло иалагеит. Рыцҳарас иҟалаз дара зегьы ҳамам уажә иахьа, аха рыӡбахәқәа зну ашәҟәқәа ыҟоуп, егьиуп зҳәаз еиԥш, абас ауп ишыҟоу. 30-тәи ашықәсқәа ианырҭалоз усҟан, нас, Асовет ҳәынтәылагьы еиҳа ашьапы иқәгылахьан, иӷәӷәахьан, аиҳабырагьы ушьҭа ирылшон ашәҟәыҩҩцәа реидкылара. Иаԥҵан аиҿкааратә комитет. Иара Горки дахагылан, 32 рзыҳәан еиҿыркааит. Нас аԥхьа ареспубликақәа рҿы имҩаԥыргеит аизара дуқәа, иақәшаҳаҭхартә иҟарҵеит асовет шәҟәыҩҩцәа реидгылара аиҿкаара. Убри аамҭа иақәшәоит иара Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҿкаарагьы. Ну, ахыҵхырҭақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым арыцхәқәа рҳәоит, иаҳҳәап, 32 рзы еиҿкаан ҳәа ҳҳәо ыҟоуп, 23 рзы еиҿкаан ҳәа ҳҳәо ыҟоуп. Са сгәы ишаанаго, еиҳа иашоуп 23 рзы ҳәа иҟоу арыцхә. Аха, ажәакала, ани асъезд ду, аизара ду, Асовет тәыла аҿы имҩаԥысран иҟаз, ҵаҟа-ҵаҟала иалагеит аԥхьа ареспубликақәа рҿы, нас иара атәыла зегьы рҿы. Ну, иара мҩаԥысуан Урыстәылатәи аизара, ну, Асовет тәылатәи аизара ду атәы ҳҳәозар, мҩаԥысуан ҩымчыбжьа. Нанҳәамза 17 инаркны Цәыббрамза 1 аҟынӡа. Абжьыҭира азин змаз 376-ҩуп. Абжьыҭира, абжьгаратә бжьыҭира, совещательный голос ҳәа изышьҭоу, азин змаз 215-ҩуп. Алахәын аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҟынтәи, абжьыҭира азин иманы дыҟан Самсон Иаков-иԥа Ҷанба, избан акәзар, Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҿкаараҿы иара иакәын аиҿкааратә гәыԥ иахагылаз. Ну, иара идагьы ыҟан Платон Ҷкадуа, нас Перебейнос ҳәа дыҟан, изҳәаз еиԥш, иҵегь аӡәык-ҩыџьак алахәын, аха еиҳараӡак иара иакәын имҩаԥызгоз ари аус. Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анеиҿыркаа, иҭыҵуа иалагеит ажурналқәа. Ну, иахьӡын иара агазеҭ ишахьӡыз еиԥш, «Аԥсны ҟаԥшь» ҳәа, ԥсышәала иҭыҵуан иара 1939-нӡа. 39 инаркны 41 аҟынӡа алитературатә журнал ахьӡны иҭыҵуан, иҭрыжьуан. Нас Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, иаҟәырхит урҭ агазеҭқәагьы, ажурналқәагьы рҭыжьра. Даҽа урысшәала иҭыҵуан, еиҭа урысшәала, қырҭшәала, ԥсышәала иҭыҵуан «Литературная Абхазия» ахьӡны агазеҭ. Аха уи рацәак иҭымҵӡеит, хышықәса ҟара акәын иахьҭыҵуаз. Урҭгьы зегь ҳамаӡам, аномерқәа иҳамақәоу ыҟоуп, аха зегь ыҟаӡам. Значит, ари аамҭа азыҳәан иҟалақәаз даара ирацәоуп. Ну, ишысҳәаз еиԥш, Максим Горки иакәын анапхгара аазҭоз, аиҿкаарагьы, аха имацара иакәӡамызт, Фадеев дыҟан, Александр Фадеев дацхраауан. Убра еизыргон абри ареспубликақәа рҿы анапхгара издыз абарҭ аиҿкаарақәа, аидгылақәа реиҿкаара иаҿыз, еизыргон, ирыҿцәажәон, ирацәажәон. Иҟан иалкааны ҷыдала ихахәаԥшуаз асовет жәларқәа рлитература аҭҵаара азыҳәан ҳәа, абас аизара ҟаҵаны, акритикцәа хазы изганы, ашәҟәыҩҩцәа хазы изганы, адҵа рыҭаны, ами аизараҿы иалацәажәартә аҭагылазаашьагьы аԥҵан. Ара, ҳәарас иҭахуи, азҵаарақәа ыҟоуп, излабзиазгьы ыҟан, излабзиамызгьы ыҟан. Избан акәзар, ишиашаз, ну, иара Горки иажәахәгьы ус иаҳәоит, аидеологиа иадиҳәалон. Ну, иара, ҳәарас иҭаху, иажәахә иаԥхьахьоу ирдыруеит, уи иаҿаԥҽра, иҿагылара ус имариаӡан, иажәахә иаанарԥшуан ауаажәлар зегьы, ауаҩытәыҩса рҭоурых изнысхьоу, рфольклор, ркультура, зҳәаз еиԥш. Ҳәарас иаҭаху, иҟоуп зынӡак иудумкылаша, иаҳҳәап, Достоевски изыҳәан ииҳәо ажәақәа, ииҭо ахәшьарақәа, урҭ урыдгыларатәы иҟам, аха ус унагәҭасуагьы ыҟаӡам, избан акәзар, даараӡа иҵаулоуп, илаԥш ҳәаа даара иҭбаауп. Насгьы иҟаиҵоз идыруан, еиликаауан, аҳәынҭқарра ацхыраара арҭаразоуп ари аидгыла зыҟаҵаз. Дызусҭазаалакгьы ашәҟәыҩҩы аҳәынҭқарра аргылара, насгьы уи аамҭа ус имариаӡамызт, иуадаҩӡамызт, нас Германиа, ишыжәдыруа еиԥш, афашистцәа аиҳабыра ахьааигахьан, уигьы ҿыҵгас иҟаҵаны, абри абас иҟаҳамҵар, нас даҽакала ҳәа абас ажәахә ыҟан. Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла раԥхьаӡатәи реизара ҳалацәажәозар, иара шымҩаԥысыз, имҩаԥызгаз, иқәгылаз, егьи ҳәа абас еиԥш ахыҵхырҭақәа ҳамоума ҳара иахьа? Ну, рыцҳарас иҟалаз, иаԥхьангьы исҳәеит, инҭкааны уи изнылаз аматериал, агазеҭқәа роума, даҽак роума, архив аҿы, ҳара иахьатәи ҳархивқәа рҭагылазаашьа жәдыруеит, иахьа иҳамаӡам. Ус иаҳдыруеит, нас, хантәаҩыс Самсон Иаков-иԥа Ҷанба дшалхыз, ҳәарас иҭаху, далхзар 15-гьы ҟаиҵон, избан акәзар, иара иакәын делегациа иҟаз Москва, ну, уи дрышьҭаанӡоуп ианыҟаз иара, аха нас иара 15 шыҟаиҵоз егьиуаз еилкаауп. Аха ирҳәаз, иҟарҵаз, ицәажәаз, ишцәажәаз, иҟазма аимак-аиҿак, сара ҳәара сцәуадаҩуп, избахьоу ыҟазар ҟалап, аха ҳара ҳаамҭа азыҳәан ҳабиԥараҿ уи аҩыза адокументқәа ҳрықәшәартә, агазеҭқәа ҳауратәы ҭагылазаашьа макьана иҟам. Ҳәарас иҭаху, уи иаанагаӡом урҭ агазеҭқәа, мамзаргьы аматериалқәа зынӡак џьаргьы иҟаӡам ҳәа. Ну, иҵегь иԥшаатәуп, зҳәаз еиԥш, џьара иҟамкәа ҟалом. Иҟнытә сара аҳәара ҟасҵоит, уи аҩыза аматериалқәа, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа роума, даҽаӡәы, даҽа шьоук роума, ирыман иҟазар, ну, акопиа ахаҳхратә аҭагылазаашьа ҟарҵаразы аҳәара ҟасҵоит. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла уи аидеологиатә ҵакы, нас, акоммунист партиа аидеологиатә ҵакы аман, убри аидеологиатә ҵакы арӷәӷәара азыҳәан акәын иаргьы изаԥҵаз, ашәҟәыҩҩцәа рганахьала, нас, алитература аганахьалагьы адгылара ӷәӷәа иурц азыҳәан ҳәа, нас, уи иашоуп ганкахьала. Даҽа ганкахьала, нас, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рырҿиараҿы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла лагалас иҟанаҵаз, цхыраарас ирнаҭоз ҳәа шәа шәгәы ишԥаанаго? Аидеологиа егьакуп, егьыҩбоуп. Ара аҳәынҭқарратә идеологиа, аҳәынҭқарра иаԥнаҵаз аидеологиа аныԥшуан уи, иара устав ирыдыркылазгьы ус иаҳәон, аха иалшазгьы ыҟоуп. Ну, анҭ ажурналқәа иаԥхьан еиқәысԥхьаӡаз рнаҩсангьы, иаҳҳәап, аԥсуа литература аҭоурых ҳаналацәажәо, иаразнак иаҳбарҭахуп. Абри иара ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анеиҿкаах инаркны, иаҳа ишырццакхаз аҿар, еиҳаракгьы алитература раланагалара. Нас ицәырҵит, значит, иаҳҳәап, Леонти Лабахәуа, Шьалуа Ҵәыџьба, егьи, ну, уаанӡа ицәырҵқәахьаз ыҟан, Мушьни Аҳашба, егьи, Леуарса Кәыҵниа рҩымҭақәа иаҳа ирацәаны иҭыҵуа иалагеит. Насгьы, ну, арезонанс ӷәӷәа амазар акәхарын, иара аԥхьаҩцәагьы, нас, Совет тәылаҿы иара аҩыза ахҭыс аныҟала, иара араагьы аныҟала, аԥхьаҩцәа аднагало иалагеит. Асовет тәылаан, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабыра аҟынтәи аҳәынҭқарра ацхраауан, аҳәынҭқарра алакәын ишышьақәгылаз. Иахьагьы уи аҳәынҭқарра алоуп ишышьақәгылоу, аха аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит, иара ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥсҭазаара еилашуа иахьыҟам убри иахҟьозар ҳәа шәгәаанагара шԥаҟоу абри аганахьала? Аҭагылазаашьа сара излазбо ала, иаҳҳәап, аԥсуа литература аҳәынҭқарра ацымхәрар, иадымгылар аԥсуа литература нҿиар ҟалоит. Ну, иаҳҳәап, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рхала иҭрыжьуа ашәҟәқәа рыла рхы ныҟәыргааит ҳәа ус азҵаара анықәгыла, ҳәарас иҭахуи, нас, ҳахыԥхьаӡара шыҟоу ала ҳаԥхьаҩцәа шаҟаҩ иҟоугьы ҳазхәыцыр, аԥсуа литература ус изҿиаӡом. Ара ҳәынҭқарратә цхыраара аҭахуп. Иазхо, иазымхо, уигьы са исыздырӡом, нас, ахыԥхьаӡара сыздырӡом, шаҟароу, гонорар роума, даҽакума, даҽакума, сыздырӡом, аха ианакәзаалакгьы аҳәынҭқарра ацхыраара анаҭозароуп. Сара сызҿыҵәҟьоу аханатә салагар сҭахуп, абри афактқәа ибжьаханы иҟоу аҩымҭақәа, асахьаркыратә ҩымҭақәа рҭоурых, уа ицәырҵуа рацәоуп азҵаарақәа, атекстологиа атәы уи зынӡак исҳәаӡом, уа шаҟа зҵаара ыҟоу, ԥыҭк здыруеит, зегь сзымдыруазаргьы. Изысҳәо, абарҭ зегьы хәыц-хәыц рыҭҵаара аҭахуп. Ҳаҿуижьҭеи шьҭа акыр ҵуеит, ԥыҭкгьы инаҳҵахьеит, аха аԥсуа литература хтомкны иҟоу абри ихьымӡӷны иҳадуп, егьынаҳагӡоит ҳәа сыҟоуп. Абарҭ ҩ-уск еилагӡатәуп. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ари аиубилеи, 80 шықәса ахыҵра, уи амҩа изнысыз ганкахьала даара иуадаҩын, даҽа ганкахьала аихьӡара дуӡӡақәа аман. Сгәы иаанагоит, аринахысгьы аихьӡарақәа ҟалап ҳәа, аԥсуа шәҟәыҩҩра, аԥсуа литература аԥеиԥш аман иҟалап. Ҳаргьы гәык-ԥсыкала ирзеиӷьаҳшьоит ҳмилаҭ иргәадуроу ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рныҳәа ду. Ирзеиӷьаҳшьоит акырӡа иуадаҩу, аха жәлар рызҿлымҳара еснагь изцу, ҳаԥсҭазаара иахәҭаку русԥшьаҿы аихьӡарақәеи ақәҿиара дуқәеи. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. 75-анӡатәи шәҟәыҩҩы иҟаиҵаз, иаԥсоу уаҩы ихәаша, аԥсадгьыл иахәаша, акыр изҳәама, акыр изыҟаҵама. Абри иара дазхәыцны, уаҵәы акыр ицәаххазар иациҵо, ицәагымхазар еихеиҳауа убас дцалароуп. Аԥсуа телехәаԥшра аҭоурых, уи аԥҵара зыхьӡ узаҟәымҭхо иадҳәалоу, инеиԥынкыланы, 1978 шықәса инаркны, 1993 шықәсанӡа Аԥснытәи ателерадиокомитет ахантәаҩыс аус зуаз, сынтәа 80 шықәса зхыҵыз Шамиль Ԥлиа аԥсҭазаараҿы насыԥ шкәакәала еилеигӡон арҿиареи аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усқәа. Здунеихәаԥшра ҭбаау аԥсуа поет, апрозаик, ажурналист Шамиль Ԥлиа ирҿиара хациркит апоезиала. Уи 50-тәи ашықәсқәа раан еиҵагылаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рабиԥара даҵанакуеит. Антологиа анеиқәсыршәоз аамҭа азыҳәан, аԥсуа поезиа антологиа, убраҟа иажәеинраалақәа акымкәа-ҩбамкәа иалсыԥшааит, наҟ-ааҟ ҳаизыразны, данқәыԥшызтәи иажәеинраалақәа, Иуа Коӷониа изку, егьи Дырмит Гәлиа изку, Абзиабара иазку, убарҭ ажәеинраалақәа Абзиабара иазку усҟан акы-ҩба ракәын ицәырҵуаз асовет аамҭазы. Иара итәқәа алкаа-алкааны иргәалашәоит. Шамил Ԥлиа зымҽхак ҭбааӡоу рҿиаратә усзуҩ иоуп. Поетк иаҳасаб ала, раԥхьаӡа дцәырҵит 1953 шықәса рзы, шәа шәазхәыц. Иара диит 1932 шықәса рзы. 20 шықәса зхыҵуаз аҷкәын хәыҷ. Убри, убраҟа убыс еиԥш ажәеинраалақәа ԥиҵеит, Иуа Коӷониа изкны. Аиеи, уара уоуп ыҟами раԥхьа са сзыԥхьаз, саԥхьа угылоуп имфаҷа. Дырмит Гәлиа изкны. Аԥсуа литературеи акультуреи рҿиараҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло ашәҟәыҩҩы Шамиль Ԥлиа ипоезиа аасҭагьы ипроза еиҳа аԥыжәара аманы иҟоуп. Уи напҟазарала иҩуан хаҭала иара дызлахәыз, ма шаҳаҭс дызмаз, ииныруаз ауаажәларратә, аполитикатә, абзазаратә хҭысқәа аазырԥшуа амшынҵақәа. Урҭ рӷьырак, 10 шықәса мшынуаҩык иаҳасаб ала, ӷбала аҳәаанырцәтәи иныҟәарақәа, зныкымкәан-ҩынтәымкәан адунеи зегь иакәшарақәа уаҟа хаҭала дызлаԥшны иибаз, ииаҳаз ирызкуп. Шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала, абраҟагьы Шамиль Ԥлиа иара иажәа иҳәеит. Уи иԥсҭазаара, иусура убас еиԥш ала иҟан, иара иахьынӡаиҭахыз астол дладтәаланы аус иуртә еиԥш аамҭа имаӡеит, имоуит. Уи ауп. Аха егьа убас акәзаргьы, даныҷкәыназгьы уи ала далагеит, иахьа уажәраанӡагьы икалам шикыц икуп. Ажәеинраалақәа, алирика аԥиҵома, егьи имшынҵақәа роума, егьыс ажәабжь кьаҿқәа роума, урҭ еидкылан том-томкны аҭыҵрақәагьы ирҿуп. Шамиль абри аҳәаанырцәтә акыр шықәса даныҟаз ашәҟәы иҩит иара. путевые записки ҳәа абас иҩит. Ҳа ҳлитератураҿы, апублицистикаҿы убри иналкааны уахцәажәартә уаҩы изыҟами, ҳа иҳамаӡам. Убра, абрахь, Индиа даныҟазтәи ахҭысқәа ыҟами далацәажәо. Индиа, нас, атәыла дуӡӡа, ҩныда, дәныда абас иҟаз ахәылԥаз зназ еилараа абас еиваԥсаны ыҟами, ишьҭоуп иҳәеит, ажәҩан аҵаҟа, убра ахәапаҳәа ицәоу дыҟам, уаҳа акгьы рымаӡами. Ауха аҵх агәҭаны агәгәаҳәа ажәҩанқәа алагеит. Сызмыцәт, акәын хьаас исымаз иҳәеит. Заҵәык аашаны, абанҭ рыԥсы шҭоу еилыскаанӡа сҳәа. Снеизар, иҳәеит, рыхәыхәқәа ԥхьаҳәаны, рҿы ӡәӡәаны, иҳәеит, икәаԥӡа рылақәа цырцыруа, иҳәеит, абас санрылаԥш ишџьасшьаз ҳәа, анигьы иара иҩит, нас ииҩыз абас иахьагьы исгәалашәоит. Аамҭак азы Шамиль Ԥлиа аус иуан агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь аредакциаҿы. Анаҩс шықәсқәак рышьҭахь, 1978 шықәсазы Аԥсуа телерадиоеилахәыра ахантәаҩыс. Ҿыц ишьақәгылаз аԥсуа телехәаԥшра раԥхьатәи хантәаҩны иҟалара инаҷыдангьы, уи ателехәаԥшра аиҿкааҩцәа, ашьаҭакыҩцәа дыруаӡәкуп. Ибзоуроу рацәоуп ателехәаԥшра ашьақәгылараҿы ҳәа азгәарҭоит Шамиль Ԥлиа ииубилеи аламҭалаз ҳзыҿцәажәаз, акыр шықәсқәа раахыс ибзианы дыздыруа, аус ицзухьаз рахьтә аӡәырҩы. Шамиль Хәсин-иԥа, зегь реиҳа имариамыз аамҭаҿы, аԥсуа телехәаԥшрараҿы уи 20 мза хәны ихаҽхәарангьы акәӡам, уи ҭоурых лахьынҵала, ҭоурых лахьынҵала ус ҳақәшәеит. Ҳара иӡбны, иаҳҭахны акәым. Уи даҽаӡә дақәшәаргьы ҟаиҵон, ну, ҳаргьы иҳалшоз ахәыҷала абас, ҳхы ҳамижьит ҳәа сгәы иаанагоит. Шамиль иааира аԥсуа телехәаԥшраҿы усҟан, нас, аинтеллигенциагьы аҵагылан, егьи, нас, акадрқәа рызҵаара ус, зынӡакгьы ирмыӡбацт, аха иара абри иӷба ду ҳҭошәа дааины абра дааҳалагылеит. Ну, Шамиль, нас, иԥшра, исахьа, нас, иумор имаз, иҟазшьа уи, ҳәарада, иабгьы аиумор иман, нас, уи илафқәагьы, нас, урҭ зегь угәалашәо уҿаахар аамҭа кыргьы агоит, аха иара абри данаҵагыла, нас, данааи, нас, аԥсуа телехәаԥшра, нас, раԥхьаӡа аҿы ацәажәара ианалага, раԥхьатәи ефир аҟаҵара аҭахын, убра Рауль Лашәриа убри атекст зегь ҟаҵаны, нас иалырԥшаан, дара акадрқәа нас иаҳа ианаало, аҭыԥҳацәа рганахьалагьы ианаалогьы, нас ахацәа рганахьалагьы ианаало ҳәа иалԥшаан аҷкәынцәа иганы Қарҭ иҭарыҩуан. Уи аасҭа иуадаҩыз аамҭа сгәалашәом, аха уи аасҭа аинтерес зҵаз аусуразы, ҳазегь ҳаиҿакны, иахьа шьыжьы инаркны хәлаанӡа, уаха ефир анҵәаанӡа аӡәгьы усура аҟынтәи данымцоз, ҳазегь, уахатәи ҳамш, ҳаефир шԥаҟалеи ҳәа хьаас ианҳамаз аамҭазы, абри аҩыза анапхгаҩы дахьҳамаз, хымԥада, ибзоуроу рацәоуп. Инеиԥынкылан абас 20 шықәса инареиҳаны аус ицаауан, улахь уџьымшь ыҟоуп ҳәа ахаан аӡәы иеимҳәацызт, нас, аҭакԥхықәра зду аусураҿы иидыруаз ҟаиҵон. СССР анхыбгалоз аамҭа азыҳәаны, Қарҭааи ҳареи ҳаизыҟазаашьа даара ицәгьан, иара абри аматериалтә база, нас иахьысҳәан иҟамзи, иҳауаз зегьы Москвантәи иаауаз Қырҭтәыла инеины акәын ишҳарҭоз, аха иара, мчыла дықәԥаны, урҭ ирмырдырӡакәа Москва дцаны, илаханы иааигон иҳахәҭаз амаругақәа зегьы. Зегь раԥхьаӡагьы Шамиль Ԥлиа аԥсуа телехәаԥшраҿы даннеи, иусура хациркит акадрқәа ралԥшаарала. Уи даара иқәҿиазгьы акакәны иҟоуп. Акгьы ахьыҟаӡамыз дааины ателехәаԥшра ашьаҭакны аиҿкаараҿы зегь реиҳа абри акадр ралԥшаараҿы убри убас еиԥш ибзианы иманшәаланы еиҿикааит, иалиԥшааит аредакциа хәыҷы аус зуаз, ателехәаԥшра закәу ззымдыруаз ахадырбаҩ ахатәақәа гәаҭаны, иааганы ианидикыла, ажурналистцәа ркорпус абас иааиҿкааны ианидикыла, иареи дареи аҟны аус бзианы еицыруеит. Акадрқәагьы иалԥшаан, аҷкәынцәа бзиақәа неит абра, Руслан, нас уажә шәара шәтелехәаԥшра иахагылоу Руслан иоума, егьи Вова Занҭариа иоума, нас аҷкәынцәа дара Рауль раҟан ирацәаҩны, нас Лиониа Агрбагьы, нас убарҭ атехника атәы здыруа зегьы еиҭа, нас иаалаган абра астудиа аҟаҵара иалагеит. Шамиль Ԥлиа уаҩык иаҳасабала ихаҭареи иҟазшьа ҷыдарақәеи ртәы аназгәоуҭо, уи дыздыруа ауаа иргәаламшәарц залшом, дызлагаз иарбан усзаалак ҭакԥхықәрала еснагь аҵыхәанӡа анагӡара шилшоз. 89-тәи ашықәс трагедиатә шықәсын, ашьа каҭәеит, шәгәалашәоит ибзиан иҟалаз ахҭыс. Аимак-еиҿак, аполитикаҿы аконфронтациа шцоз, Шамил Хәсин-иԥа Ԥлиа убысҟан, ҳәарас иаҭахузеи, уаанӡа нахьхьи аахыс дахагылан ателехәаԥшра, аха ианаадыртыз инаркны, аха абри аамҭа азыҳәан иара даараӡа аиҿкааратә ус ду имҩаԥигеит. Аҳәынҭқарратә телехәаԥшреи арадиои дырхагылан, ижәлар рхьаа, рыгәҭыха зҳәаша адырраҭарақәа реиҿкаараҿы, аколлектив ҳаидкылараҿы илшаз рацәоуп. Шамиль Хәсин-иԥа аԥсуа напхгаҩцәа рахьынтәи раԥхьа Қырҭтәылатәи аструктурақәа мап рыцәкра, уаантәи алҵра иалагаз дыруаӡәкуп. Аминистрцәа рсовет аилазаараҿы ишибо уи амҩа реилыркааны, агәра дырганы, аха урҭ рыла акәымкәан, иара ихахьы аҭакԥхықәрагьы зиганы, Аҟәатәи атехникатә еилазаара, уи Қарҭтәи атехникатә телехәаԥшратә центр иахәҭакны иҟан, усурақәа зегьы дара рыла еиҿыркаар акәын, убарҭ ралгара алиршеит. Убри иабзоураны Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра иара ахатәы телецентр аманы, иара ахатәы редакциа аманы, еиҿызкааз 91 рзы Шамиль Хәсин-иԥа, уи ицхырааҩ хадас имаз Леонид Агрба, ателецентр аиҳабы, абас еиԥш иҟаз ареформақәа алацәажәара акәым, анагӡара зылшоз анапхгаҩцәа, аҭакԥхықәра зхахьы агара зылшоз анапхгаҩцәа усҟантәи аамҭазы имаҷын. 80-тәи ашықәсқәа шьҭа ҳаидыҵуа, Қарҭи ҳареи ҳаидыҵуа, зегь раԥхьаӡа еидыҵыз ҳа ҳауп. Абри ателецентр ҳәа иҟаз абжаҩык ҳкомитет аҟны, ари арҿиара иадҳәалаз акомитет аҟны аштат иалан, егьырҭ зегьы, атехника иадҳәалаз зегьы Қарҭаа рыштат иалан. Убри иаразнак ашәҟәы рзыҩит, иахьарнахыс шәареи ҳареи акгьы ҳазеилаӡам, ҳааилыҵит. Усҟан ҳақәгылан абри аилыҵрахь, аха зегь раԥхьа ирылҵыз ҳара ҳауп. Уи нас иара ибзоуран убыс агәаӷьра иман. Апринцип рахьала зегьы аӷьеҩ ҳәа ацәажәара илан, аус бзиақәа еиҿикаауан. Нас сара иуҳәан-сҳәан исаҳауан абра аҷкәынцәа рыла. Еидикылаз ажурналистцәа идеиак рыманы иааима даҽакы, даҽакы, аха нык аҵыхәанӡа дырзыӡырҩуан, ибзиаз рыҟам, ирыма ирыҽхәон, аус аҟны абас идыруан. Аҭоурыхтә лаԥшҳәаа иман. Убыс анцәа дишаны адәы дықәын, насгьы ами иара иҩныҵҟатә доуҳатә ҭбаара илаҽны, убас деиҿкааны, амни иҿырԥшылара мацара иаҳәон, иара иуаҩра ду, иара иҟазшьа. Дахьугалакгьы иара ахи аҵыхәеи дацәгьаҳәаҩымызт. Иҟами џьоукы-џьоукы, инеины ыҟами, аобком аҿы ыҟами, ма усшәа ирҳәоит, ма ани рҳәоит, ма ари рҳәоит. Аха абри ахаҵа адунеихаан уи ҩныҵҟала хәыҷык ҳанеизгәаақәоз ыҟан. Аха ихы иаҭәашьаны дунеихаан џьара днеины, шҭыӡәӡәала, саҭашәымҵан, хәыҷык ижәахьанҭоуп иара, аха шҭыӡәӡәала дцәажәаӡомызт. Ҳаҭырбарыла. Уи дҳаҭыруаҩын, убыс еиԥш иҟаз уаҩын, ари ачҳара дуӡӡа иман. Ари нас данахагыла, ақырҭқәа даараӡа иақәыркит абызшәақәа хбызшәак рыла, абри ателехәаԥшра ацәажәогьы аҟаҵара. Нас аԥсышәала, урысшәала, қырҭшәала. Аха Шамиль убра иашаҵәҟьаны даҿагылеит. Иага рмундазгьы, иага ҟарҵандазгьы Шамиль имуит. Нас идгылақәаз аҷкәынцәагьы егьырҭгьы аӡәгьы ирҭахымызт қырҭшәала ателехәаԥшра ацәажәарц. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы Шамиль Ԥлиа инапхгаратә усура инаҷыдангьы, арратә журналистк иаҳасабала армаҭәа ишәҵаны, ахырӷәӷәарҭақәа дырҭаан арепортажқәа ҟаиҵон. Аҟәа ақалақь аҿы иҟаз аорганизациақәа зегьы, аусбарҭақәа зегьы рахьынтәи аԥсуа телехәаԥшроуп, аибашьра азакәанқәа инарықәыршәаны, еиҿкаарыла, зегьы алганы, Гәдоуҭаҟа агара алшоз. Уи аҽны Шамиль Хәсин-иԥа аусураҿы дыҟаӡамызт, ԥсшьара дыҟан. Аха ауаҩы иаԥиҵаз асистема иабзоураны уи асистема аус ауан. Аибашьрааны убрагьы иара Шамиль ахылаԥшра иҭон, аибашьра ахьцоз абарҭ апозициақәа ибон, адырраҭара бзианы иҟарҵон. Иара аҵыхәтәаны Кавказ Нхыҵынтәи Гәыкетла ҳәа дышәгәалашәоит, ажурналист, аакьыскьа иԥсҭазаара далҵит. Убри иара еицны аибашьра Гәымсҭа инаркны Галынӡа еицын, арепортажқәа ҟарҵон. Иаргьы аҷкәынцәа реиԥш иҽааилаҳәаны, акамуфляжны ишәҵаны, Иусуф Гукетлов, ҟабардатәи акорреспондент, оператор данааилак, даашьҭыхны, аҩада, алада Ешыра, анахь, арахь дцаны арепортажқәа ҟаиҵон, иџьабаа ӷәӷәоуп. Шамиль Ԥлиа иааӡамҭацәа рахьтә ирацәаҩуп уи иҿаҳҵааз рацәоуп ҳәа изгәыдуны ицәажәо иахьа ихатәру ажурналистцәа. Шамиль Хәсин-иԥа сара хаҭала абри ахақәиҭреи аҭакԥхықәреи иахьа уажәраанӡа сара сжурналистикатә ԥсҭазаараҿы сызлаҽхәо принципк сызҭаз Шамиль Хәсин-иԥа иоуп. Сара уи азы даараӡа сгәыдуу, еснагьгьы гәадурала ихьӡ сҳәоит. Шамил Хәсин-иԥа ҳара даҳхагылан, зегь раԥхьа зегь иргылан абыкь еиԥш. Уи дангәамҵуазгьы ыҟан, избан акәзар, иаргьы хыхь апартиа Аԥснытәи аобком аҿы днаганы аҽԥныҳәақәа анирҭозгьы ыҟан, ҳара агхақәа аныҟаҳҵалакгьы, ҳара ҳрепортажқәа рҿы, ҳдырраҭарақәа рҿы иаргьы дызҵаз аҭакԥхықәра рацәан, аха убрахь данаалакгьы, ҳаизганы данҳацәажәоз, абри иара убраҟа ирҳәоз, иарҳәоз ажәақәа раамышьҭахь, абри игәы иалаз зегьы ҳара ҳҟны ицәырымгаӡакәан, абас хыхь-хыхьла аус шаауша, иҵегьы аҭакԥхықәра ҳазхәыцны, иҵегьы ҳнапы злаку аматериалқәа, арепортажқәа, абарҭ зегьы иҵегь инарҵоны ҳрызхәыцны аус шаауша ҳәа абас акәын есымша ишҳабжьеигоз. 80 шықәса зхыҵыз аиубилиар Шамиль Ԥлиа игәамбзиара иахҟьаны ацәажәара хәыҷык ишицәуадаҩызгьы, 70-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы иҟаз ахҭысқәа ак бжьамыжькәан игәаларшәо дҳацәажәон. Урҭ ашықәсқәа даара ишуадаҩызгьы, хаҭала иара изы мацара акәымкәан, аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы акрызҵазкуаз шықәсқәаны ишыҟалаз азгәеиҭеит. Схаҭа хантәаҩык, напхгаҩык иаҳасабала ԥышәак акәымкәан, ҽаџьара исыманы сыҟазҭгьы, уи мариахон. Аха ари иара аԥсы зегьы изыҳәан иҿыцыз, абри аҳарҭ ҿырҿырденка аиԥш аума, ҳаԥхьа шьҭоуп избоз. Ишакәхалак, иара ахаҭа аус закәу, иара ахаҭа ахы ҳнардырыр, иара амҩа ҳақәнаҵы ҳҽаҳҭеит, ҳҽаҳҭеит. Ус акәымкәан, са ишыздыруа еиԥш, асовет ҩырԥгылар, иҟоуҵо узымдыруа амықәшәа ду ааиуан. Убри зыҟамлеит. Иара убас еиԥш ахақәиҭра аман, еиӷьу аҭыԥ, уара ухала еиӷьу аҭыԥ ылха амҩақәоушәа ицуан, ицуан. Агәыр инаркны зегьы аԥсҭазаараҿы ицәырҵуаз уеизтәхеит, уи ҟазатәхеит, иара алҵшьа амаӡамкәа, иара ус уцалар акәын, иҟалеит. Шамиль Ԥлиа ибзианы дыздыруа, аус ицызуаз иҩызцәа аӡәырҩы рцәажәарақәа рҿы иазгәарҭон, аусураҿы иага уадаҩра ыҟазаргьы, уи лафла ахҽра шилшоз. Аиашазы, алаф, аиумор, ахшыҩҵарра шьҭрала иаауазар акәхап. Шамиль иаб Хәсин даара иҟәышыз, зуаҩра ҳаракыз, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз аӡә иакәын. Ауаҩхатәра ҭеиҭԥшлагьы ианаалаз Хәсин дызлахәымыз, шамахамзар хҭыск ӡбатәык Бзыԥын имҩаԥысуамызт. Уи иҭаалон Абжьыуааи Самырзаҟанааи Нхыҵааи рҟнытә асасцәа. Дырҭаалон иаргьы. Лассы-лассы изаалон аҵарауаа, аетнографцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа. Бзыԥын сас дахьк, ҳәынҭқарк даҭаар, уахь днарыԥхьон. Шамил Хәсин-иԥа Ԥлиа, ишшәаҳахьоу еиԥш, ишыжәдыруа еиԥш, алафҳәара бзиа ибон, избан акәзар, иара иабгьы убас алаф, Ԥлиа Хәсин илафҳәара, иаԥсуара, ихныҟәгашьа ҳәа ажәабжьқәа анырҳәалоз, саргьы абас аҿлымҳара ду аҭаны сырзыӡырҩуан убарҭ ажәабжьҳәацәа. Убри иаб икәал иара иахьгьы ииасызар акәхап, иара Шамил ихаҭагьы абас алафҳәара бзиа ибон, даараӡа егьа усураҿы егьа уадаҩрақәак цәырҵзаргьы, абанҭ иуадаҩрақәа зегьы убарҭ рыла иалазхызгап ҳәа алафҳәарахь иигон зегьы. Зны ҿыц аӷба ҭыҵны данааи, еиҳабыс дарымҭеи нас, телехәаԥшра, радио, ани 20 шықәса аӷба уанҭоу, амшын уааӡхыҵ, нас уааины кабинет дук уаныҩнатәалак, амни аӷба уҭоушәа угәы аныҟалогьы ыҟами? Маӡаныҟәгаҩ ԥҳәыск диман, арадиоаҿы аус зуан, алоцманцәа, абоцманцәа, аматросцәа зегь сзеизыжәга ҳәа иҳәеит лҳәеит. Данааи иара Семион Адлеиба даан, Артиом Аџьырович дыҟан, егьин, иарбан боцманцәоу, лоцманцәоу, уара ари аӷба дҭоу џьушьома, егьи ҳәа ихамышҭкәа ус игәалашәозар ҟалоит, егьи уеицәҳәан, егьин. Нас лара ус лаҳҳәеит, бнеины иаҳәа, аредакторцәеи акорреспондентцәеи ракәзар дзышьҭоу, егьи ҳҳәан. Ааи, урҭ роуп, урҭ роуп сзышьҭоу, хәыҷык ани аӷба сшазхәыцуаз, алоцманцәеи абоцманцәеи рыӡбахә ахь сагеит, иҳәеит. Телерадио ахантәаҩыс дҟалоит анырҳәа, зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаизыԥшын. Коллектив зегьы еизеит, усҟан аколлектив дуун, Артиом Аџьыри-иԥа инаркны зегьы-зегьы аан. Дааҩналт иара дцырцыруа. Дыԥшӡаӡам. Папкакгьы икуп, иҟаԥшьын, исгәалашәоит иахьеиԥш. Ус иҳәеит урысшәала. Ани амшын дхымыз шықәса, убри аҟынтәи иаама, егьима, убри амомент азыҳәан ишыҟалаз сыздырам, аха ус иҳәеит: «Здравствуйте, товарищи члены судового комитета», иҳәан. Ҳнеиҿаԥшы-ааиҿаԥшит. Аха игәаӷьны аӡәгьы ҳзымччаӡеит. Аԥсшьара данаауаз, есымша арадио аҟны днеиуан. Арадио аҟны даннеилак, нас ҳаргьы интервиу имаҳхуан. Абри традициас иман, дхынҳәны данаауаз, есымша абри аручка сзааигон, ари аҩыза аручка ара иҟаӡам иҳәон. Ушьҭан санаауанӡа абри ҵәахы иҳәон. Нас саргьы сҵәахуан, егьиуан, данааилак-гьылак, Шамиль Хсарович аинтервиу, сручка сырба. Абас абри зны дхынҳәны дааит, абри аԥнеиԥш, астудиа аҟны ҳнеин даныҳҵеит, данысҵан, егьи дҳхынҳәны ҳшааиуаз, астудиа аҟынтәи абас ашә аартуп, ахантәаҩы дтәоуп. Ахантәаҩы даниба, нас днеихыхын, аԥсшәа иеиҳәеит, егьи, ҳхантәаҩгьы аԥсшәа иҳәеит, егьи еицәажәеит, егьи, нас урҭ дара ус даҽакала еицәажәартә, егьи, ус иҟан. Нас ус иҳәоит, ари ҳхантәаҩы, ус иҳәеит, уара, иҳәеит, Шамиль, иҳәеит, ушьҭа иазхоит амшын, аокеанқәа абриаҟара урхуп, егьи, ухынҳәыр уи арахь, иҳәан. Ари дааихәаԥшын, ихьӡ ааиҳәан, абри уара амаҵура анышьҭоуҵалакгьы, сара ахантәаҩыс сҟалоит, убранӡа схынҳәӡом, иҳәеит. 77-тәи ахҭысқәа аныҟаз, Алиоша Џьениа Ԥсаҭа Шкәакәа ажурнал «Алашара» редактор хадас дыҟан, член, кандидат в члены обкома ҳәа дыҟан. Ари аҩыза ашәҟәы инапы наниҵан, 130-ҩык ҳнапы знахҵаз инапы наниҵан, Қарҭ ЦК ансар зегьы апартиа дыларцеит, имаҵура дамырхит. Нас лҩеиуа ус дҳәос дыбжьан. Шамиль дааганы ари ателевидение дахадыргылеит, телехәаԥшра. Зны ҳахьааиқәшәаз, умбои, иҳәеит, шәара, иҳәеит, шәцыркьакьаны шәықәԥан, иҳәеит, длаҩеиуа ыҟам, адәы дықәуп, сара, иҳәеит, аҭыԥхаҿ сааган сдыртәеит, ҳалаф еилихит. Ани Алиошагьы уигьы ихны иҿан, урҭ лафла еибакуан, егьиуан. Ус, ааи, иҳәеит, иҟаҳҵари, иҳәеит, анхаҩы иҭахкаара зҭеикуа иреифарц азы акәӡами, иҳәеит, ирахә рзоуп изҭеикуа, иаҳа ус алаф ыҟам. Ҳаицәажәара ахыркәшамҭаз Шамиль Ԥлиа арҿиара знапы алаку аҿар зеиӷьашьарак аҳасабала акыр лабжьагашәа иҳәеит. Ауаҩы ихы Ихы есымша азҵаара иҭозароуп. Шьыжьнык инарыхәлаанӡа аус иума, ибзиоума, ицәгьаны иума, шьыжьнык хәлаанӡа дәықәу уаҩы иҟаиҵаз. Иаԥсоу уаҩы ихәаша, аԥсадгьыл иахәаша, акыр, акыр изҳәам, акыр изыҟаҵам. Абри иара дазхәыцны, уаҵәы акыр ицәагхазар иациҵо, ицәагымхазар еихеиҳауа, убас дцалароуп, есымша ауаҩы акы дазкызароуп. Ауаа ирыхәаша, иԥсадгьыл иахәаша, изакәызаалакгьы ҳаиҳа ззуҳәаша илаиршаз, убри иара иԥсҭазаара иацнаҵоит, иуаҩра иацнаҵоит, ус ицалароуп Аԥсны. 80 шықәса маҷымзаргьы, аԥсуа изы даара иқәра дуны ирыԥхьаӡом. Ус анакәха, шьарда аамҭа иҳагымхааит Шамиль Ԥлиа иажәа ҟәышқәеи ихшыҩҵарреи.